So, hai no hai lam sok video tei sani ketal video wa joto bahai tongbai khakai joto kaham no tongna hine angbo kaham no hingke tini hingke ang nogo phaijak yang mono o hingke ba nogo tongna selo hine nai restaurant no noganani dogan chikon teo chanani phaijak puila no chowmin order ribui nakha kobo chaka oro ni mane ro thogo chowmin chicken chilli chicken fried rice chicken pakora mane momo rok mano hingke thogo je oro mane jara charger to sai mano mane thogo o jaga ni manai hingke so ang maigi nogo tongfru del del chow hingke takto asa nogo phaiji hingke ba hingke ang phaimani hingke chabai tak yang chicken chilli sobai kya hingke chicken chilli kita moso yogo hingke ba haini bagai nai kita aste aste masa uta hingke tak chicken chilli jai tongo naidi aro ani video no poinan sing paitha jora nai tongdi hingke tei ketal nai tongnai rok subscribe khina tapok di tai like comment share to khaidi hingke nai tongni ke tabo hingke mo hingke next day mane next morning ta te kaisa hingke chwng tabo bo thangoi tongo bo jaga thangmase ayang cha bagan no berainani hinai nai thang tongo nogo tongna selo hingke ba aro dogano phaitak paina kha manui kotiro chajaknai rok paina kha yango tabo thangoi tongo obo khe baganbari road gano joto saimana moinama baganbari road to bwswke naithok bwswke tongthok jaga sarik ni sal thanda o hingke bike rok scooty rok kaithak abo sipsi busi tongthok hai dibana jara berajak to saimanai phaijak to saimanai oro jaga je bwswk tongthok bwswk aram pura lama bo kotor hingke ba belai ke tongthogo aro hingke chwng tabuk thangoi tongo naidi hingke so hingke tabuk hingke chwng sobai keha cha bagano cha bagai sorry mo ongko kaju badam bohang bagan habar aro bohang kwrwi ase chwng bui hai mane dol rok nangya tamo hingke chwng bukhuk tamno coffee jekono jaga thanani hingke tei nogo bo scooty tongo kabai no chwng beralai ota so naran video nai tongni puilan sing paitha jora Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn